Mālō. Pe ha taha kuo faleʻi ia. Seuke, ʻOku tefito ki heʻene ʻAfio, pea fou ʻi heʻene ʻAfio, pea iku ki heʻene ʻAfio ʻa e meʻa fulipē. Ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻUluaki ʻo e folofola himi ouau mamafa ʻo e pongipongi ni, 612 himi, 612 ke tau iu. ʻE Tamai, hono ʻikai ʻea ho anga fakaofo. Kilu ʻa e ngutu ʻoku lea he tala ʻo ho poto. Lea ʻa e fetuʻu ʻi langi ē, matangi mo e ʻao. Faʻahinga manu fulipē, ngaahi ʻakau he vao. ʻIo. Ka ko e konga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻilonga ai, ko e ʻEiki poto ʻoku hā, ko e ʻEiki mafimafi. Kātaki ke tau hiva ʻi he veesi fakaʻosi. Ko ʻene toki hao kotoa ʻa e uho ʻo Sātai. Ko e ʻafifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Kātaki ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Mafimafi, poto mo aoniu, Tuʻi fakaleveleva, talu mei he kamataʻanga. ʻO makaki ai ki he lolotonga ni pea fai atu ʻo tukutupuʻa. ʻOku kei ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi he taloni ʻo e poto, pea ko ho ngaahi kuelo ʻoku ʻOku fatu ai e ngaahi ʻapiako. ʻOku fatu mei ai e poto. ʻOku maama ai ʻo ʻilo homau hala. Ko e nāunau ia e poto ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona naʻa ke fokotuʻu e Kolisi ko Tupou. ʻI he ngaahi taʻu naʻe afangia ai e fonua, ko e ʻAfiona naʻa ke fakamaʻumaʻuluta, naʻa ke pukepuke ʻaki hoʻo maama ʻo hangē ko e talanoa ʻa e folofola. Naʻe lala mo fuofuanoa e kamataʻanga, pea ke folofola ke maama, pea maama mai. Ko hoʻo folofola naʻe ʻomi ai ʻa Toketā Molitoni ke kamata e kolisi. Pea ko e ngaahi taʻu eni ʻe teau tupu, kei hoko ai e kolisi ko e fale maama. Kei hoko ai e kolisi ko e ʻutoʻutaʻanga. Ko ʻemau tuʻu ʻi he houa ke fai e fakafetaʻi mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfio, hoʻo finangalo ʻofa ke ʻomi e poto mo e Tohi Tapu ke koloaʻaki eni ki fonua masiva, ʻoku ʻikai ha koula pe siliva. Ko ʻemau koloa ko e lotu māʻoniʻoni mo e lotu Tohi Tapu ʻa e ʻAfiona, mo e poto ʻoku ke ʻomi ʻo makatuʻunga ai e Kolisi ko Tupou mo e ngaahi ako kotoa pē. Mau hanga atu ʻo fakafetaʻi mo fakamālō, ʻo fakalaumālie ʻa e Kolisi ko Tupou, puleako, kae ʻumaʻā Lōtangi, houʻeiki kolisi tutuku, pule ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa pē, kau kolisi tutuku kuo nau foaki mai honau ivi ke fakateunga ʻaki ho Saione. ʻOku mau ʻi heni mo honau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa, ke fakaʻilongaʻi ʻi he Sāpate ko eni ʻa e kamata ʻo e faʻahitaʻu ako ʻuluaki ʻo e 2021. ʻOku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, hāʻele mai ho Laumālie pea ke fai tāpuaki mai ʻa e kolisi, kae ʻumaʻā hono fatongia mo e ngāue kotoa pē ʻoku mau fai, ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona pea tautefito matāpule lahi mo e kau matāpule ʻa e kolisi lolotonga mo e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOku mau hiki mo hapai ki hoʻo ʻAfio ke fai mai honau tāpuekina ʻaki ʻa hoʻo poto mo e mafimafi mo hoʻo ʻofa, pea fakateunga ʻaki ʻa e kolisi lolotonga, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e fonua ʻoku fakatefito, fakatetuʻa ʻi he kolisi lolotonga. Taki ʻa kimautolu pea fakakakato e lotu vaivai ʻoku hake atu ʻi he houa ko eni. Lākoifie ai pē ʻEne ʻAfio Tupou Ono kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, houʻeiki ʻo e fonua, ʻEiki Palēmia mo e Puleʻanga, mo e tataki ʻoku fai ʻe ho kakai, ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā kau taki lotu, mo e kakai kotoa pē. Mau hanga atu, taki ʻa kimautolu, foaki atu ʻemau moʻui, meʻangāue ʻa kimautolu he ko eni mo e kahaʻu. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 111 ngaahi Saame. 111, peesi 695 ʻo e Fuakava Motuʻa. Te tau lau pē, taliaki, fakataha ki he veesi fakaʻosi. Pea hono fakalea. Haleluia. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he kautaha angatonu mo e fuʻu fakataha. Ko e koto ngeia mo langilangi ʻene faianga, pea ko ʻene totonu ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Kuo ne foaki kiki kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, te ne manatu ai pē ʻene fuakava. Ko e koto moʻoni mo fakakonisitūtone ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono nima, ʻoku ʻosi ʻasivi ʻene ngaahi fekau kotoa. Kuo ne tuku atu ki hono kakai ʻa e fakamoʻuiʻanga, kuo ne tuʻutuʻuni ʻene fuakava ke taʻengata, ʻoku tāpuhā mo ʻapasia hono huafa. Ko e kamata kotoa ʻapasia kia Sihova. Ko e fakakaukau kotoa ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi tau. Mālō kiate ia, ko e meʻa taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻo e Lave Moʻoni. Hā ʻi he Tohi Fuakava Motuʻa, mo e Teutalōnome. 18 e vahe, ʻi he kamata lau mo e 15 e veesi, ʻo tuʻu hono 20. Teutalōnome 18, veesi 15 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻE fokotuʻu ʻe Sihova ko ho ʻOtua mei ho lotolotonga, mei ho kāinga, ha palōfita hangē ko au. Ko ia pē te mou fanongo ki ai, ʻo hangē ko ia kotoa naʻa ke kole meia Sihova ko ho ʻOtua ʻi Holepi, ʻi he ʻaho ʻo e fakataha, ʻo pehē, ʻOua naʻa ku toe fanongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hoku ʻOtua, pea ʻoua naʻa ku toe sio ki he afi lahi ni, naʻa ku mate. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kiate au, ʻOku lelei ʻa e lea kuo nau fai. Te u fokotuʻu maʻanautolu ha palōfita mei he lotolotonga ʻo honau kāinga, hangē ko koe, pea te u ʻai ʻeku lea ki hono ngutu, pea te ne lea kiate kinautolu ʻa e meʻa kotoa te u fekau kiate ia. Pea ka ʻilo ange ʻe ai ha taha ʻe ʻikai fie fanongo ki heʻeku ngaahi lea, ʻa ia te ne lea ʻaki hoku hingoa, te u ʻeke ia kiate ia ʻe au. Ka ko e palōfita te ne ʻafungi ke fai ha lea ʻi hoku hingoa, ʻosi kuo ʻikai te u fekau ke ne lea ʻaki, pea te ne lea ʻi he hingoa ʻo ha ʻotua kehe, pea ʻe mate ʻa e palōfita ko ia. ʻĒmeni. Fakatauhiva. Fakafetaʻi. And then I thought my dream was changed, the streets no longer rang hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill. Then once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on the streets, the gates were open wide, and all the world might there enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Mālō atu ki he faihiva. Nau pehē au ʻe toe ʻai mo e fasi ʻe taha. ʻOku māfana hotau loto he hiva mālie kuo mou fai. Fai atu e fakamālō. Talēniti, hoko ko e lāngilangiʻiaʻanga ʻo e ʻOtua. Tauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻA e hiva kuo mou fai, talaki ai e kosipeli. Mālō. Ko e tolu e lēsoni tau fanongo ki ai he pongipongi ni. ʻA e ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. 1 Kolinitō vahe 8, veesi 1 ki he 13. ʻOku hā ia he peesi 206, Fuakava Foʻou. 1 Kolinitō vahe 8, veesi 1 ki he 13. Tau pē ono vale au. Pea ko e meʻa ki he ngaahi meʻa ne ʻoatu ki he ʻaitoli, ʻoku mahino tokua ʻoku ʻiate kitautolu kotoa pē ha ʻilo ki ai. Ko e ʻilo ko e meʻa fakafuofua lahi ia. Ka ko e ʻofa, ko ko e meʻa langa hake. Ka mahalo ʻe ha tokotaha ʻoku ne ʻosi ʻilo ki ha meʻa, tā ʻoku teʻeki ke aʻu ʻene ʻilo ki hono anga totonu. Ka ʻo ka ʻofa ʻe ha taha ki he ʻOtua, ko e tokotaha ia kuo ʻiloa ʻe he ʻOtua. Pea ko eni, ko e meʻa ki heʻete kai ʻa e meʻa ne ʻatu ki he ʻaitoli, ʻoku mahino tokua ʻoku ʻikai ha ʻaitoli ʻi he ʻunivēsi. Pea ʻoku ʻikai mo ha ʻOtua, ka ʻoku taha tofu pē. ʻIo, ke ne ʻi ai moʻoni ʻi langi pe ʻi māmani, ha ngaahi meʻa ʻoku lau ko e ngaahi ʻotua, ʻa ē ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻotua tokolahi, mo ha ngaahi ʻeiki tokolahi. Ka kiate kitautolu, ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua, ko e Tamai, ʻa ia ʻoku mei ai e meʻa kotoa pē, pea ko kitautolu maʻana. Pea ʻoku taha pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou mai ʻiate ia e meʻa kotoa, pea ʻoku fou ʻiate ia ʻa kitautolu. Ka ʻoku ʻikai ʻi he kakai kotoa pē ʻa e ʻilo pehē. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi, ko e meʻa ʻi he kei tolonga mai ʻenau maheni mo e ʻaitoli, ko ia ʻoku nau ongoʻi heʻenau kai ia, ko e meʻa naʻe ʻatu ki he ʻaitoli, pea ʻuli ai honau konisēnisi, ko siʻene vaivai. Pea talaʻehai ko e meʻakai te ne fakaongo kitaua ki he ʻOtua. Kapau ʻoku ʻikai te ta kai, ʻoku ʻikai te ta tōmui ai. Pea kapau ʻoku ta kai, ʻikai te ta hulu atu. Ka mou tokanga, naʻa ʻiloange ʻe hoko homou tauʻatāina ko e tūkiaʻanga kiate kinautolu ʻoku vaivai. He ka mamata ʻe ha tokotaha kiate koe, ʻa koe ko e ʻilo, ʻoku ʻikai ke inanga ʻi he fale ʻaitoli, ʻikai ʻe langa hake ai ʻa siʻono konisēnisi, ka ko e vaivai, ke kai ʻa e meʻa kuo ʻatu ki he ʻaitoli. ʻOiauē, ʻoku maumau ʻa siʻi vaivai, he fai ʻaki hoʻo potona siʻi tokoua naʻe pekia ki ai ʻa Kalaisi. Ka ko hoʻomou fai angahala pehē ki homou ngaahi tokoua lotu, mo hoʻomou ʻai ke lavea honau ngaahi konisēnisi ʻoku vaivai, ko hoʻomou fai angahala ia kia Kalaisi. ʻAua, pea kapau ko e meʻakai ia, ʻa ia ʻoku fakahingaki ʻaki siʻoku tokoua, ʻa e ʻikai ʻaupito te u toe kai kakano ʻo lauikuonga, ke ʻoua naʻa ku fakahingaki siʻoku tokoua. ʻĒmeni. Mālō. ʻA e Kosipeli naʻa ne tohi ʻe Maʻake, vahe 1, veesi 21 ki he 28. Hā ʻi he peesi 49 ʻo e Fuakava Foʻou. Pea nau fononga atu ʻo hū ki Kāpeniume, pea ʻi he Sāpate, naʻa ne faiako leva ki he falelotu. Pea naʻe toʻoa honau loto ki he anga ʻo ʻene fai. Pea naʻe akoʻi kinautolu ʻo ngali ko ha pule, ʻo ʻikai hangē ko e kau sikalaipe. Pea naʻe ʻi honau falelotu ha tangata naʻe ʻulusino ai ha faʻahi kehe. Pea naʻa ne kalanga atu ʻo ne pehē, Ko e hā kimaua, ʻe Sīsū mei Nasaleti? Kuo ke haʻu ʻo fakaʻauha kimaua? Pea u ʻilo koe ko e tokotaha tapu ʻo e ʻOtua. Pea lolomi ia ʻe Sīsū ʻo ne pehē, Tuku hoʻo lea, pea ke mahuʻi meiate ia. Pea hanga ʻe he faʻahi kehe ʻo fakatekelili ʻa e tangata, mo ne ʻai ʻene fuʻu kaila ʻo ne toki mahuʻi mai. Pea nau fuʻu ofo kotoa pē, ʻo nau fefakapehuʻiʻaki ʻiate kinautolu ʻo pehē, Ko e hā eni? Tā ko e faʻahinga ako ʻoku mālohi, mālohi kehe, he naʻa ne ngaohi ʻa e faʻahi kehe ʻoku ne kouna, pea nau talangofua kiate ia. Pea pavake atu leva hono ongoongo ki he feituʻu kotoa ʻo Kāleli. Hono ngata. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he falelotu fakamanatu Toketā Molitoni, Kolisi Kotupou pea mo e ʻapi ko Toloa. Tapu pea mo e tangata malanga ʻo e ʻaho, talēkita ʻo e ʻEvangeliō, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Fale Matāpule Lomu, fakatapu kia Lord Tangikauvalu Nukanuka mo houʻeiki, ʻoua ki he loto mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he Puleako ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakatapu ki he Tokoni Sekelitali Lahi ʻo e Kautaha Tutuku, kae ʻumaʻā e kau kōmiti ngāue. Fakatapu ki he Palesiteni, mo e kau Pulū Taʻeʻiloa, kau Longoteki, kau Pulū Senituli, mo e kau tutuku kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Fakatapu atu kau faifekau, ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Fakatapu ki he tiuta lahi ʻo e kolisi, kae ʻumaʻā e ongo tokoni pule mo e kau ngāue. Fakatapu ki he matāpule lahi, pea mo e Kolisi lolotonga. It is also my privilege and pleasure to acknowledge and welcome Your Excellency, Mr. Adrian Morrison, the High Commissioner of Australia, and your deputy, Nick, and also the team from your diplomatic mission. Thank you for making time to be with us this morning. ʻIa, kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa heni ki he polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e malanga fakaava taʻu ngāue 2021. Fakanofo e kau ngāue foʻou, pea mo e kau matāpule, pea tānaki atu ki ai, ʻi ai mo e faki ngāue, tangataʻeiki faifekau, fakaʻamu pē ke fakaʻilongaʻi mo kau atu ki he tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e kau matāpule kuo fili ke nau tokoni ki he ngaahi fatongia ʻo e kolisi ʻi he 2021. Ko e matāpule lahi ʻo e Kolisi ko Tupou ki he 2021, kātaki pē kau matāpule ko ʻene ui e pepa mou tuʻu laini, kamata mai pē pea mei he ʻāfaki fakahihifo fai mai ki heni. matāpule lahi ki he kolisi ʻi he taʻu ngāue ko eni ko Sionatane Teolosia Foʻou Vaʻakolu. Ko e ongo tokoni ko Siaosi Piukala Junior Manuofetoa, pea mo Nafe Talaiika. Ko e ngaahi fale leva eni, ko e fale ʻuluaki, ko e fale ko Sione Tōmasi. Ko e kau matāpule ki ai ko Jason Aleamotuʻa, Nētane Fononga Moeata Faleafa, Lokotui Nafetalai Foliaki, pea mo Timote Manu. Ko e fale hono ua ko Harold Wood, ʻAlo Tiutia, Tofa mo ʻAlo Moala, Lofia ʻIvailahi Heimuli, Lofia ʻIvailahi Heimuli Laimani. Palu Tupou ʻOlapa Matakaiongo, Sonatani Kaufusi. Fale hono tolu ko Tevita Tonga, Likio Taulani, Filipe Sonasi, Taniela ʻAmanaki Lelei Kihango Kahakai, Vai Austin Paletuʻa. Fale hono fā ko ʻAhoʻeitu, Lopeti ʻAlatini Nisa, Siupeli Falekaono, Vaea Tangitau Fīnau, ʻOsaiasi Foueti. Fale hono nima ko Siupeli Taliai, Nehoa Moʻui he Lotu Toetuʻu Fifita Peaua, Kolineasi Funaki, Mōsese Talalātū, Joseph Kaimana Fifita. Fale hono ono ko Kautaʻiloa, Laumū ʻo e Fatongia ʻi he Lotu Fonokalafi, Sione Maile Mahe, Uikilifi Fehoko Fakavā, Heiloni Daniel Ko Feao. Fale hono fitu ko Howard Second, Sioeli Punalei Siliva, Keleveni Voni, Mausa ʻe Kakala Lilo ʻo Loto Hango Leleifi, ʻAitauangaʻa ʻOsama. Fale hono valu ko William ko Saufaupula, William Tuitupou, Nafetalai Paea he Lotu Takafua, Finau Filiana Peu, Breakaway Vaka Junior Finau. Fale hono hiva ko John Wesley, Setaleki ʻOsai Kavafono ʻAtutai, Semisi Tekinikale Fangalahi, Patrick Maʻumatāpule ʻAtaʻata, Tuilefu ʻAholelei Piukana. Fale hono 10 ko Ronald Woodgate, ʻUluaki Ola he Lotu Funganiua ʻi Teolosia Parkville Fine. Siaosi Hakeai, ʻAtieli Taulava, Christian Henrik Tutoe Kaʻila. Fale hono 11 ko Roger Page, Siosifa Helepa Vaka, Julius Tolu, Sione Fifita, Taipe Kihelani Havili. Fale fika 12 ko Sione Havea. Ko e fale fakaʻosi ʻAisake Tepelaine ʻApaʻapa Prescott, Pesa Mondi Tamalufonua, ʻAkapei ʻo Falemaama Constantine Fā, Tevita ʻOfakinuli Mafua. Fakataha ia ki he kau ngāue foʻou ʻoku fehikitaki mai ʻi he fehikitaki ʻa e Palesiteni Ako ki he kamataʻanga e taʻu ni. ʻO kātaki mai mo kimoutolu ki he pooni, Faifekau Viliami Liku, ʻe Pule Faama Leʻoleʻo, hiki mai pea mei he Kolisi Siaʻatoutai. Faifekau Salesi Sekeni Vaea, hiki mai pea mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. Feʻofaʻaki Lolomaka, kau foʻou mai mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko ʻAnau Taufa Vailea, kau foʻou mai pea mei he Kolisi Siaʻatoutai. Ko e mo e niʻihi ko eni, nau kau ʻi heni, ʻe toki fakakakato e ngāue pea mo e ʻōfisi ako, Poasi Fonua, ʻi he tufunga, Tevita Kisina ki he ʻEkatemi ʻo e Mūsika, Tapai Tavoni, pea mei he akoʻanga TTI, McKinley Fine, tokoni ki he ngaahi meʻa fakamītia mo e IT ʻa e kolisi. Ko e kau maʻu lakanga ke tokoni ki hono tauhi ʻo e ngāue ʻi he kolisi ni. Ko e Sētuata Lahi ko Paea Kiu, ko e Tokoni Sētuata Lahi ko Siofilisi Tupou, ko e Sekelitali ko Kelisini ʻAtiola, ko e Tokoni Sekelitali ko Hemaloto Moliteka, ko e Sētuata Tauhi ko Kaleti Lavulavu, Tokoni Sētuata Tauhi ko Penisoni Vea, ko e Pule Lautohi Fakasāpate Siʻi ko ʻOfa Kipulotu Napaʻa, ko e Tokoni Pule Lautohi ko ʻAloveita Tongamana, ko e kau failautohi Fakasāpate, Faifekau kātaki, ʻoku ʻi ai pē ʻemau lautohi Fakasāpate, pea mo e kau failautohi, mahalo pē ʻoku nau moʻua atu ʻi holo he taimi ni, ka te u ui atu pē honau ngaahi hingoa. Tineheti Tongamana, Matila Vailea, Nekesi Filimoehala, Veronika Polo, Samuela ʻOfahulu, pea mo Tapai Tavoni. Hangē ko e kiʻi fakahā naʻa ku fai kimuʻa ʻe Talēkita, ko e fakaʻamu pē ʻi heʻetau polokalama ko e pongipongi ni ke tāpuaki pea mo e ngāue lahi kuo fai ʻe he kautaha tutuku. Ko e kulupu ko eni ko e Pulū Taʻeʻiloa. Palesiteni ko e faifekau ko Tevita Tavaivuna ʻEukaliti. Pea mo e kulupu ko eni meimei ʻoku nau nofo mai mei he ʻAfaki Fakaʻulunga. Pea ʻoku nau ʻi heni he lolotonga e tutuku ke tailaʻi e falelotu. Pea ko e ngāue ko eni ʻoku nau fai ko eni, pea mo e kiʻi ueʻi siʻi ʻa e ʻā vahevahe, fokotuʻunga ko eni. Ko eni ʻosi ʻemau phase one ki he taʻu ni. ʻOku toe ʻemau phase ʻe ua ki he taʻu ni. ʻIa. ʻUhinga lahi e kiʻi fetōʻaki holo ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻe Lotang kae ʻumaʻā e Talēkita. Ko ʻemau feinga ke tonu ʻemau fakanofonofo falelotu ni. Koeʻuhi, he ko e ʻū sea ko ē naʻe ʻi heni, ʻoku vaʻe ukamea ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ʻe he Pulū Taʻeʻiloa ke toe ʻomai ha sea vaʻe ukamea ki falelotu ni, naʻa maumau ʻenau taila. Ko ia ko ʻemau phase ua ia ki he taʻu ni. Ko e sea papa, ko e ngaahi fuʻu sea ko ē falelotu Senituli. Ko e ngaahi fuʻu sea pehē ʻe kautaha ko eni. ʻIa, ʻoku tau fakafetaʻi ai pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻuhinga ʻenau meʻa tokolahi mai ko ē ʻi he ʻaho ni, te tau fefakamoʻoniʻaki ʻi heʻetau alea he falelotu. Pea ʻoku ou kole atu, Talēkita, fakamolemole kau atu pē muʻa hono tāpuakiʻi kinautolu, pea mo siʻonau ngaahi fāmili, kau eni ʻa e fakafiefia ʻoku nau maʻu lotu ai ʻi he Sāpate. Fakataha pē mo ia ʻe talēkita, ʻoku ʻi ai ʻemau fale ako naʻe langa ʻi mui, te tau toki fou atu ki he holo ʻanai, fou atu pē ai. Ko e tufunga ki he tamaioʻeiki ko eni ko Leslie Tang, ko e faiako pē ia. Pea naʻe langa pē ʻe he mātuʻa faiako he lolotonga ko eni e tutuku. Ka ko hono fakapaʻanga ʻo e ngāue ko ia, naʻe fai ia ʻe he Longoteki ʻAiʻunga, fakataha pea mo e tokoni e kiʻi sēniti naʻe maʻu ʻe he takai holo ʻa e kau ifi. Pea ko ia pea mo e kiʻi ngāue ʻe taha, teʻeki ai ke ʻosi. Ko e ngāue e kiʻi kulupu, ko e Blue Century, fānau Vaʻi Ngakapulu, pea ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ko e ngaahi ʻa e toe fale ʻe taha ke tokoni ki he ngaahi fiemaʻu ʻa e pule ko ē ʻo e falekai. Pule ko ē falekai, ko e taki pē ia e kulupu ko eni. Ko ia fakamolemole pē talēkita, tuku atu muʻa kiate koe, ke ke tataki ange ʻa e ngaahi meʻa fakafiefia ʻoku tau fakafetaʻi ai, fakataha pea mo e kamata lelei ʻa e Kolisi ko Tupou ki he taʻu 2021. Ko e kaveinga ngāue ki he taʻu ni, ko e takanga ʻetau fohe. Takanga ʻetau fohe. Pea mo e fakaʻamu, tokoni mai ʻEiki ke ʻalofi lelei e ngaahi kupu kotoa pē ʻa e kolisi, ʻa e vaka Kolisi ko Tupou ki he taʻu ni. Ko ʻemau lisi taliui, ʻoku toko 1200 tupu siʻi. ʻIa, ko e konga eni ʻo e fānau, ko e fanga kiʻi niʻihi ʻi he ongo kalasi ki lalo, meimei ko e toko 400. Tuku atu ke ʻoua ke mahino ʻoku ʻalomālie, ka nau toki lava mai ʻa e efiafi. Fakamolemole talēkita, tuku atu ke fai e tāpuaki maʻa e fānau ni, pea mo e ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku hokohoko ʻa hoʻo foaki ki he meʻa moʻui ē. Lave ai pē kimautolu ko e kainanga e fonua, ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke finangalo ʻofa, ui ʻa e kau matāpule ko eni, pea fakalanga ai ʻa e kaveinga ʻo e taʻu ni, takanga ʻemau fohe. Ui mai mo e kau ngāue foʻou ke tokoni ki he pule kolisi mo e ʻapiako ni. Ko e nāunau ia ʻo e pule ʻa e ʻAfiona mo hoʻo fakaʻutoʻuta. Kuo langa mo e ngaahi fale ako ke hūfanga ki ai e kau ako. Hono ʻikai fakaʻofoʻofa pea hono ʻikai masani ʻa e ʻapi ni, ko e ngaahi ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fakafou mai mei he tapa kehekehe. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e kau kolisi tutuku taʻeʻiloa mo honau ngaahi fāmili. Kuo nau ʻi heni ʻo folofola ʻa ʻenau teu ke fakalāngilangiʻi ʻaki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau ʻi heni ai mo loto tangi. Meʻa mai mo e houʻeiki kolisi tutuku ke fai ʻa e fakamālō, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi mātuʻa, pea ʻoku mau fakafetaʻi fakataha mo e pule kae ʻumaʻā e kau faiako. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ʻAmipasitoa ʻAositelēlia. ʻOku mau ʻi heni, ʻoku ne tokoni kiate kimautolu ʻi he ngaahi taimi kehekehe. Puleʻanga ʻAositelēlia kae ʻumaʻā Nuʻusila mo e ngaahi puleʻanga muli. ʻOku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngaahi kaungāmeʻa ko eni. Kuo tākanga eni ʻemau fohe, fakataha mo e Kolisi ko Kuini Sālote, pea ʻoku mau fiefia mo fakafetaʻi mo fakamālō. ʻE mau lotu ʻe ʻOtua ke ke tāpuekina mai ʻaki ʻa e ngāue ʻaho ni, ʻa hoʻo folofola. Pea ke hā ai ho lāngilangi mo ngeia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole atu ki he punake, fakamolemole mou hiva mai ha ngaahi veesi mei he 544 ʻa e himi, kae lulululu ʻa e kau matāpule pea mo e talēkita. Pea ka hili ia ʻenau foki atu, pea ʻoku ou kole atu ki he kau hiva, ke mou hivaʻi mai e Tāpuaki Faka-ʻĒlone. Mālō. Hono ua e folofola himi ʻi he ngaahi mamafa ʻo e pongipongi ko eni. 427 e folofola himi. 427, ko e taku meʻa ke tau hiva. Ngāue tangata ngāue, ʻoku ʻi ai e pō, ʻoku ʻi ai e fakahā ē, ʻoku ʻi ai e mālōlō. ʻOi pē tamaʻoi, hanga ngāue leva. ʻA pē kei pongipongi, ʻoua ʻe momohea. Fai pē tangata fai pē, ʻoua ʻe fiu ngofua. Ngāue ngoue vaine, ngoue he ʻOtua. Kātaki he pupuha, fua he faingataʻa. He ʻoku toe houa, pea tō e laʻā. Sio tangata sio ki he ʻamui atu, ʻa e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō, ʻoi tangata ʻoi, ʻoku haʻu ʻa e pō. Tapu mo e ʻAfio. ʻOtua Taʻehāmai, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu toputapu ni. Fakamanatu Toketā Molitoni. Paionia ʻo e ako. ʻI he ʻaho Tonga ni. Fakatapu ki he pule ʻo e kolisi. Feleti ʻAtiola. Kae ʻumaʻā hono fale. Fakatapu ki he Lord Tangi Vānukunuku, houʻeiki ʻo e fonua, houʻeiki kolisi tutuku, Pule ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Toketā ʻAsina Sāmata. Fakatapu ki he ongo Tokoni Puleako, kae ʻumaʻā e tiuta lahi mo e kau ngāue, kau faiako. Fakatapu atu ki he ngaahi mātuʻa. Fakatapu mavahe. Matāpule lahi, kae ʻumaʻā e ongo tokoni, kau matāpule, kae ʻumaʻā e kau ngāue foʻou ʻo e kolisi, ʻoku tau fakatahataha ʻi heni, ʻe fai ai ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. Your Excellency, the Ambassador of Australia to Tonga, Adrian Morrison, and your staff, we are greatly honored. Your presence here is very much valued by us all, especially the prefects, whom we officiate today, and also the staff, My text for today comes from the Gospel according to Saint Mark, chapter 1, verse 21. It says, "And Jesus went in to Capernaum, and on Sunday he taught at the synagogue." My theme, wisdom and love in the pathway of the Messiah. Wisdom and love are in the pathway of the Messiah. Ko e folofola malanga ia. Pea nau fononga atu ʻo hū ki Kāpaneume. Pea ʻi he Sāpate, naʻa ne faiako leva ʻi he falelotu. Kaveinga, ko e hala fononga ʻo e Mīsaia, ʻoku fatu ai, pe ʻoku fatu ʻaki ʻa e poto mo e ʻofa. Hā ʻi he hisitōlia Fakatulou atu, Lotu Tangi mo Haʻa Taukei, Pule Kolisi, Haʻa Ako. ʻE kamata pē kolisi ia ʻosi tō mai e afā ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku mālie ai e kau fatu hisitōlia, ʻe fakanofonofo leva e kolisi ki he ngaahi fale. ʻO ʻi ai hono kau tiuta, pea vahe ki ai mo hono ngaahi kau matāpule. Pehē ʻe he misinale ʻe taha naʻe faʻitaki ia ki he folofola ʻa Sīsū. Naʻa ne pehē, pea ko ia ʻilonga ʻa ia ʻoku ne fanongo ki he tala ʻaʻaku, pea fai ki ai, te u fakatatau ia ki he tangata fakapotopoto, kuo ne langa hono fale ke tau ki he maka. Pea kapau ʻe tō e ʻuha, angi mai mo e ngaahi afā, pea tafe mai mo e vai, ʻoku tuʻu ʻa e fale ko ia. He naʻe langa ʻi he maka. Naʻe aʻu pē ia ki he taimi naʻe foki ai ʻa Toketā Molitoni. Naʻa ne fatu ai e himi. Naʻe mahino pē ia ko ʻene himi fakamāvae. Pea mo e kolisi, pea mo Tonga ni, pea mo hono kakai. Pea mahino mai, naʻe tuku kātoa pē ʻa ʻene ʻamanaki he Kolisi ko Tupou. Pea naʻe hivaʻi ʻe Mary Knight, ko hono ʻofefine ia. Ko e pō ko ē kimuʻa naʻe fai ai e fuʻu pōlotu. Naʻe tangi e taha kotoa pē. Pea ko e pongipongi hake, ko ʻenau ō ko ē ke fakahekeheka, naʻe tangi e taha kotoa pē. Ko Toketā Molitoni pē naʻe toka. Naʻe hivaʻi ʻe Mary Knight ʻa e foʻi liliu ʻa Molitoni, The Light After Darkness, Crown After Cross. Hili ʻa e laʻalaʻā, ʻe tō ʻa e ʻuha. ʻAlotāmaki ē, toki afua. ʻOsi ʻa e faingataʻa, ʻa e faingofua. Hili ʻa e vahanoa, hopo ki ʻuta. Hili ʻa e masiva ē, kae maʻu koloa. Hili ʻa e vaivai, mālohi noa. ʻOsi ʻa e ʻitengia, tō mai ʻa e ʻofa. Hili ʻa e ngāue, mālōlō ā. Hili ʻa e fakahēʻi, foki ki ʻapi. Hili ʻa e ilifia, ʻa e ʻamanaki. Hili ʻa e loʻimata, ʻa e malimali. Hoko ʻa e fiefia ki he mamahi. Hopo ʻa e maama, hili poʻuli. Mui ʻa e utu taʻu ke tūtuuʻi. ʻOsi faʻitokana, toe moʻui. Hili kolosi ē, maʻu ʻa e kalauni. Near after distance, green after gloom, love after loneliness, life after tomb. After long agony, rapture of bliss. Right was the pathway leading to this. Ko e hala fononga ʻo e Mīsaia. ʻI ai e poto, ʻi ai mo e ʻofa. Ko Kāpaneume, kau kiʻi talanoa siʻi muʻa ki ai. Ko e foʻi pou tuliki ʻe fā ko eni, kuo u talanoa ki ai, ʻa Kāpaneume, mo e Sāpate, mo e faiako, mo e falelotu. Maʻu kātoa mei ia ʻi he Kolisi ko Tupou. Ko e fale ia, kuo ʻosi fakavaʻe ki he maka. Pea ʻikai lava ke ueʻi. ʻE liliu pē ʻe Molitoni ʻa e himi ko eni. Pea toka mai ʻa ʻene ʻamanaki ki he ʻOuʻeiki Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi Lolotonga. Ko Kāpaneume, naʻe ʻosi vahe pē ʻe he ʻOtua ia ʻa Kēnani fakataha mo Siosiua. Vahe ke ʻanga ʻenau kelekele, tofiʻa. Pea naʻe anga pehē ni. kapau leva ʻe fuʻu masiva ha kiʻi fāmili, pe ko ha fāmili, te nau ō nautolu ʻo nō mei he kau tuʻumālie. Nō mai paʻanga, koeʻuhi ke tokoni ki he fāmili. Pea ko ʻene hoko pē taʻu fakasāpate, ʻa ia ko e taʻu 50 siupeli, fakafoki kātoa, tatau pe naʻe ʻosi e nō pe ʻikai, fakafoki kātoa kia Sihova. Pea toe hanga leva ʻe Sihova ia ʻo toe tufa mai. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ki ʻIsileli, naʻe puke ia ʻe he kau landlords ʻa e paʻanga. Pea nau talaange, mou ō hake pē ʻo ngāue pē homou kelekele ʻo tukuhau mai kiate kimautolu. Pea ko e tukuhau ia naʻe fetōʻaki pē ia. Ko e taʻu pē ko ē ʻoku mahu, vakai atu e tuʻumālie, matamata ko e tangai uite ʻe 20. Tohi leva ʻe ia, ko e tukuhau, tangai uite 40. Pea tangi ai ʻa ʻĒmosi ʻo ne pehē, kau tuʻumālie, kuo tufi ʻe he masiva e patepateʻi uite ke fakalava ʻaki e tukuhau. Fai atu, fai atu. Pea nau toe fakatau mai ʻenau fānau. Pea talanoa pē ki ai ʻa ʻĒmosi, ka ʻave ha tuofefine ke ngāue ʻi ha ʻapi ha tuʻumālie, ko e hoaʻi sū. Ko e hoaʻi sū pē ʻoku maʻu. Ko e ʻuhinga ia naʻa nau ō ʻo nofo ʻi Kāpaneume. Ko Kāpaneume ʻoku tuʻu ia he matātahi Kāleli, ʻoku ʻi ai e ngaahi kolo lalahi ʻi ʻolunga, ko Taipilio ia. Pea ko ʻenau veve, hūfanga he fakatapu, ʻoku laku hifo ia ki Kāpaneume, ki he matātahi. Sai, ʻalu leva e kakai ko ē, ʻikai ke ʻi ai haʻanau kelekele. Kuo faʻao haʻanau kelekele ʻo nofo ʻi Kāpaneume, ke ofi pē ki tahi mo nau moʻui he tuʻunga veve. Ko e ʻuhinga ia Kāpaneume, foʻi lea faka-ʻAlamea pē ko e Kāpani mo Nehumi. Ko e Kāpani, nofoʻanga. Nehumi, peace. Nofoʻanga ʻo e peace. Ko e toki ongoʻi ia ʻe he kau masiva kuo nau mānavalelei mo hono hekasi kinautolu ʻe he kau tuʻumālie. ʻI Kāpaneume, they seek identity, integrity, stability. Ko e hala fononga ʻa ʻĪsaia, kau ako, ʻikai ke feʻunga ha taha ia ki Kāpaneume, he ko e tuʻunga veve. Ngata pē Mīsaia. Naʻa ne hū ki Kāpaneume. Ko e ako ʻoku tau fai, ka tau ka ako mei he hala fononga ʻo e ʻEiki, ke tau tokangaʻi ange ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku ngau, ʻoku nau mafesi, he hilifaki ki ai ʻa e ngaahi kavenga. Ka ko e ngaahi aʻusia fakaʻofoʻofa mei he Kolisi ko Tupou, te u fakahoa ai ʻa e Kolisi ko Tupou, fakatulou atu ki Kāpaneume. Talanoa mai ʻeku māmā. Malanga e taha tangata ko Tēvita Tasi. Pehē, nofonofo pē ʻi Toloa, ʻuna loto pē ki tuʻa faʻitoka. kamata ai mei Kapeneume. Ko e nonga mo e fiefia ʻi tuʻa faʻitoka. Talanoa kia Tēvita Kamitoni, foʻi himi mālie naʻa ne faʻu. Ko e pilikimi ongosia siʻi Kalisitiane. Moʻui fonu faingataʻa, fihi ʻeni vaʻe hala. Kalauni ʻoku hā mei hē, he kolo tuʻu moʻunga. Masani hono meʻa kotoa, ko e lami ia hono mataʻikoloa. Kaungā fononga he toafa, tokatāmaki fau ʻa e hala. He lava pē ke tau ikuna, he tātāne mahua. Ko e Sāpate. Kuo ʻalu pē foki e taimi ia, ʻoku ʻikai kau e Sāpate ia ʻi he moʻui ko ē ʻa e fāmili. Fanongo talanoa pē mei he kau kolisi tutuku, ko e Sāpate ko ē ʻi Toloani, ko e meʻa fakakoloa ia. Ka hoko hoto birthday, ʻoku te ʻalu kita ia maʻu e foʻi langilangi. Te ke laka atu leva koe ki he ʻapi ʻo e tiuta. ʻOsi teuteu he tiuta meʻatokoni lelei. Pea ko hono fuʻu teuʻi pē ʻe koe maʻu meʻatokoni ko ia, ka hoko hoto taʻu ʻo kita ʻi Sānuali, lolotonga ko ē ʻa e tutuku. Tali pē kau tama ia, toki lotuʻi pē heʻenau hū mai ki Toloani. Naʻa mai Sāteki ʻAhio naʻe ʻi ai ʻena senior. Naʻa ō atu nautolu ki he ʻapi e tiuta ʻe taha. Ko e tiuta ʻoku maau. Ne ʻosi hoko hono taʻu e tama lahi ia ʻi Maʻasi. Toe ʻasi atu ʻi Sepitema. Pea ʻikai leva ke kai ia he ʻumu, kae ʻanga hono tī ʻona. ʻI ai e tiuta ia ʻe taha, fuʻu māʻoniʻoni ʻaupito. Kau tama senior, nau ʻalu he ʻapi e tiuta, toe taki ʻe nautolu e tamaiki ki ai. ʻO hala foki e tauhi ia ha meʻi meʻatokoni, pea pehē pē tauhi, ʻAsili ai e ʻeva Sāpate mo e toe taki tamaiki. Ko e Sāpate, koloa maʻongoʻonga ia kolisi. ʻOku te ʻā he pongipongi ʻo lotu hengihengi. Ko e 10, malanga. Ko e taha, lautohi faka-Sāpate. Ko e fā, toe malanga. Ko e aʻu ko ē he valu, ʻa ko lotu. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau mahuʻingaʻia he Sāpate. Ko e ʻaho Sāpate, a day of rest. ʻOsi pē ko hono ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e tangata, pea ne pehē leva, tau ʻaho mālōlō ʻi he ʻaho hono fitu, ke fakalāngilangiʻi e tangata. Ka ai ha fonua ʻoku nau tauhi e Sāpate, ʻoku nau tokangaʻi ʻa e lāngilangi ʻo e tangata. Haʻu foki e meʻa foʻou ia he ʻaho ni, ko e totonu ʻa e tangata. ʻAlu ko e totonu ʻa e tangata ia, ʻo ʻalu ia faʻiteliha. Ko e Sāpate, fakaʻapaʻapa e ʻOtua ki he tangata, fakaʻapaʻapa e tangata ki he ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia, ko e siueli ia ʻi he ʻapi ko ē, koeʻuhi ko ʻetau Sāpate ʻi heni. ʻE sio mai e ngaahi ʻapiako ia ʻo nau pehē, siʻi pōpula moʻoni ko ʻetau ō he Sāpate. ʻIkai, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau hanga ʻo tauhi e Sāpate, koeʻuhi ke tau fakaʻapaʻapa ki he tangata mo hono lāngilangi. Ko e faiako mahuʻinga. Ui foki e faiako ko e rabbi. Ko e ʻuluaki mataʻitohi, ko e R, ko e Ko e lesa. Saame 119, ko e lesa ia. Ko e lesa ko eni ko e komipiuta. Ko e lesa ia. Ko e ʻulu. Pea ko e mataʻitohi ko ia ʻoku hangē ia ha tokotoko. ʻOku punou pehē ki he ʻOtua. Pehē ʻa e ʻulu. ʻUluaki, ʻoku punou kia Sihova, ko hono ua, ʻoku fakaongo ki he kakai masiva. Talanoa e tohi Maʻake, ʻalu atu e siʻi mātuʻa, ʻoatu ʻenau fānau, pea seʻe mai he kau ako. Toki talaange ʻe Sīsū, tuku e fānau ke nau haʻu. Ko e lea ia ʻa e Lāpai, naʻe punou ki he ʻOtua, pea ne ongoʻi ʻa e tangi ʻa e siʻi masiva. Mataʻitohi hono ua ko e peta. Ko e peta ko e pēteli ia. Ko e Lāpai, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene punou kia Sihova, ʻoku ne ongoʻi e kakai, pea ko hono hoko, ʻoku ne ʻilo hono fāmili. ʻOku ʻilo ʻe he Lāpai ia hono fāmili. 514 ʻoku ʻi ai e lea ai ʻa e Lāpai. Pea ʻoku pehē, meʻa fakafiefia kuo tō mai ʻa e ʻOtua. ʻEla ai pē ia ko e ʻEiki ʻo natula. Ka ko ʻImanuela foki, Sīsū ko hotau kāinga ofi. Ko e faiako moʻoni ia, ʻoku ne hanga ʻo faiakoʻi ʻa ʻene kau ako ke ne ʻilo ʻa honau fāmili. Pea ko e meʻa mahuʻinga ke nau ʻilo honau kāinga ʻa Sihova. Ko e mataʻitohi fakaʻosi ko e Iota. Ko e Iota ko e lohu. Ko e Lāpai ʻoku ne lohu mai ʻe ia ʻa e ʻilo mei he vavā kae ʻumaʻā ʻitāniti ʻo fakakoloa ʻaki ʻa ʻene faiako. ʻAsi he lēsoni, ko e faiako ko ē ko ē ʻa e kau sikalaipe. Mohe kakai ia. Ko Sīsū, talanoa e tohi Maʻake, naʻa ne ʻalu atu ki matātahi, ʻosi ai e kakai ia. Pea ne fai ʻa e malanga he matātahi, ko Maʻake ia. Naʻa ne hola mai ke lotu ʻi he moʻunga, ʻosi ai e kakai ia. Ko ʻenau fie fanongo ki he ngaahi meʻa foʻou ʻoku malangaʻi ʻe Sīsū. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e malanga he moʻunga, ko Mātiu ia. Pea hifo ʻa Sīsū ki he tokalelei. Toe ʻi ai pē kakai ia. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e malanga ʻi he tokalelei, ko Luke ia. Ko e tangata Lāpai ʻoku faiako pea toʻa ʻene kau ako. Ko Sīsū ia ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e fakaʻosi, ko e falelotu. Naʻe ʻi ai e faʻahinga naʻa nau pehē ke liliu e ʻū falelotu ʻi hotau fonua ni. ʻOku ʻi ai ha falelotu. ʻA ia ko e fale ngāue. Ko e fakamasiva lahi ia. Liliu ia ki he ngaahi anganūtolo mo e koloa kehekehe. Koeʻuhi ko ʻetau ʻekonōmika. Tuʻo fiha eni e fakatokanga mai ʻe he FAO ʻe honge. Kuo honge ʻa Tonga. Mālō he ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai. Maʻungofua he meʻa kotoa, inu pē mo kai. Kelekele mahu ē, pea ka hala ia. Hai e lau hotau koloa, teu mei tahi na. Ko e falelotu. ʻOku tau hiki ai hotau leʻo ki he ʻOtua. Ko Hai ʻe lau hoʻo ʻofa ʻe tangata. Hoʻo fakalaka ai pē ia ki muʻa. Haʻu ʻa e kuonga lahi ʻa e maama, poto. Koloa e ʻū fonua. Mālō hoʻo ʻofa kimautolu Tonga he senituli kuo ʻalu atu. Tauʻatāina ai ʻo maʻu koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. Pea naʻe toe fokotuʻu mai pē kau tama, kapau te tau maʻu meʻatokoni, pea te faʻa lotu ia mo e fakahela. Kolisi ko Tupou, ko hoʻomou tāpuaki ʻoku ʻi ai e falelotu. Ko e teu hoʻomou maʻu meʻatokoni, fai hoʻomou lotu. Mou ʻilo e ʻaho ni mo e laka ʻa e fakalakalaka, ʻikai ke toe lotu ha taha ia pea maʻu ʻene meʻatokoni. Maʻu pē ia ʻi falelotu. Ko e meʻa mālie ʻaupito, ʻaupito ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ke ʻave ʻa hono ʻAlo ki Nāsaleti, ko e lokiako ia ʻo e fale tufunga. Pea ʻosi ko ia pea taʻu valu pea fakahū mai ki he temipale ke fakakakato ai ʻa ʻene lotu. Ko e kakatoʻanga ʻo hono teuʻi e tangata kakato, teuʻi ia ʻi falelotu. Pea faʻo ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko Teutalōnome, foʻi lea faka-Kalisi ia. Deutero twice, nomos law. Ko Teutalōnome he lea faka-Hepelū, ko e hadevarim, the words. Faʻo ia ʻi falelotu ʻataʻatā. Ko e taimi ko ē te mou tutuku atu ai ki he toafa, ʻe haʻu ʻa Sētane ʻo talamai, liliu e mā, maka ko e mā. Ko e tali ʻa e tangata naʻe ʻi he falelotu ʻo ʻapiako, ʻoku ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tali ʻa e tangata ʻoku ʻi ai e falelotu ʻi hono ʻapiako. Pea ka haʻu ʻa Sētane ʻo fakaʻaliʻali mai e tuʻunga mo e lāngilangi kiate koe, ko e tali ko ē ʻa e tangata naʻe ʻi ai e falelotu ʻi hono ʻapiako, kuo tohi, the words, heʻikai te ke lavaki ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua. Pea kapau ʻe faifai ange kuo haʻu ʻa Sētane ʻo pehē mai, kiʻi tulolo mai ʻo lotu mai kiate au. Ko e tali ʻa e tangata naʻe ʻi ai e falelotu naʻe kau ʻi hono teuʻi, ʻOtua pē tokotaha te u tūʻulutui ki ai. Kuo tohi, ko e ʻOtua tokotaha pē te u tūʻulutui ki ai. Naʻe ʻi ai e tangata māʻoniʻoni ko Polikape. Fuʻu toulekeleka ʻaupito ʻa Polikape. Ko e tautea ko e tutu. Hūfanga he fakatapu, fakamomofi. ʻO ne ʻomi ʻa Polikape, fāfā ia e kau sōtia ʻia Polikape. Pea nau talaange, tangataʻeiki, kiʻi fakafisingaʻi pē koe ʻOtua. Tafoki koe meia Sihova. Lea kovi koe ki he ʻOtua. Talaange ʻe Polikape, taʻu eni ʻe 86. Teʻeki te u ʻilo ha kovi ʻe taha kuo fai mai ʻe he ʻOtua maʻaku. Ko e hā hake ki he taimi ko eni te u fakafisingaʻi ai ʻa hoku ʻOtua? Ko e tali ʻa e tangata Naʻe ʻi ai e falelotu ʻi hono ʻapiako. Heʻikai te u fakafisinga ʻa hoku ʻOtua. Mou meaʻi, naʻe ʻikai ʻilo pē ʻe Polikapo ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻofa ki ai. Tala ia ʻoku fai ʻe Paula ʻi heʻetau ʻipiseli. Ko e ʻilo, meʻa fakafuofua lahi. Ko e ʻofa, ko e meʻa langa hake. Kapau ʻe pehē ʻe ha taha ʻoku ne ʻilo ha meʻa, ka ʻoku moʻoni, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia ha meʻa. Ka ʻo kapau ʻe ʻofa ha taha ki he ʻOtua, ko e tokotaha ko ia ʻoku ʻiloa ia ʻe he ʻOtua. Ko e hala fononga ʻo e Mīsaia, fatu ʻaki ʻa e poto, ke tāfeaki ai ʻa e ʻofa. ʻĒmeni. Ka fakaʻosi mei he fakaʻosi ʻa e ʻo mamafa ʻi he pongipongi ni. 629 folofola himi, 629, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Lotu kāinga ʻo e fiu, ko e ʻEiki ʻe tali hū, ʻoku ofi ʻa ʻAtonai, ʻo mou kole ke fakaai. Lotu kāinga ʻo ʻomai Sētane ke ʻai. Tuku muʻa e lotu siʻi, Kalaisi ʻe tokoni. Lotu kāinga ka mamahia, ʻa homou loto mo mafasia, ko e ʻEiki ʻe tokangaʻi mo tokoni hono kakai. Veesi fakaʻosi, lotu kāinga taʻetōkua, tui ai pē ki he ʻOtua, pau ke mole e meʻa kotoa, kae tuʻumaʻu e folofola. Tāpuaki pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻofa, kolisi ko Tupou ia, kamataʻanga ʻo e taʻu fakaako ko eni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Tangataʻeiki Puleako mo hono hoa. Fakatapu foki ki he tangata malanga ʻo e Sāpate ʻuluaki, ka ko e ngāue mahuʻinga ko hono fakanofo mo hono fakatapui e ngaahi ngāue mahuʻinga he Kolisi ko Tupou, ko e talēkita ʻo e ʻEvangeliō, Fale Matāpule Longo. Fakatapu foki he lolotangi, kae ʻumaʻā e kolisi tutuku, kōmiti ngāue ʻoku mou meʻa mai he pongipongi ni, ke tau kau fakataha mo kimoutolu he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu ki he Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, tapu ki he teuta lahi ʻo e Kolisi ko Hango. My respect to Your Excellency High Commissioner, Australian, Nikki and Anne. We are always delighted to have you here at Tupou College, and you are always warmly welcome to your land. We thank you for visiting us today. Fakatapu atu foki ki he ngaahi kolisi tutuku kotoa pē, kau fakafofonga, ngaahi kulupu fakataʻu, kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Ke hangē ko ia ne meʻa ki ai e Tangataʻeiki Puleako. Fakatapu atu ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai he ʻaho ni, kau tauhi fānau. Fai atu pē muʻa e kiʻi fakamālō ko eni mo e fiefia. Fai he talēkita e malanga fakaʻeiki he ʻaho ni ke fakaʻilongaʻi ʻaki e kamata ʻa e ako ʻi he taʻu ni ʻi he kaveinga ko eni ko e tākanga ʻetau fohe, ʻoku fai ʻaki ia ʻa e ʻofa mo e poto. Ko e ongo meʻa langa ngāue ia ki heʻetau fononga ʻi he taʻu ni. Talēkita, ʻoku mau fiefia ʻaupito, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku kei maʻu faingamālie. Fiefia ke tali ʻa e ui ko eni maʻa e malanga ʻuluaki ʻo e taʻu, ke fakafofongaʻi ʻaki ʻa e ngāue lahi ʻoku teuaki ʻe he puleako pea mo e kau ngāue ʻi he taʻu ko eni. Fakamālō ki he feituʻu na, malanga fakaʻeiki kuo fai mo e akonaki. Lave ai kimautolu kau lāpai, kau faiako, mau feinga ke ʻaʻau hifo ʻa e poto mo e ʻilo fakaʻotua, fakakoloa ki he fānau tupu ʻo e fonua. Falelotu mo e lotu. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakanaunau ʻaki e Kolisi ko Tupou ke meʻa ki ai, mau fakamālō atu ʻi he malanga ko ia. Taunga tonu ki he loto mo e laumālie, kolisi tutuku pea mo e ako lolotonga. Fakamālō atu ki he feituʻu na he tali e ngaahi fatongia fengāueʻaki ʻoku fai mei he Kolisi Tonga pea mo e kolisi tutuku, pehē ki he Kolisi ko Tupou, ʻoku mau fiefia kotoa pē ai ʻi he ngāue ʻoku mou fai. Mau talamonū atu ki he feituʻu na, ngāue lahi ui koe ki ai he konifelenisi, tauange ke tāpuaki koe mo ne fakamonūʻia, fakalotolahi koe ko e ngaahi fatongia fakalaumālie kuo tuku maʻau ʻe he siasi he taʻu ni. Ko e mau ʻofa atu kiate koe, kae ʻumaʻā e hoa mo e kiʻi fāmili. Mālō ʻaupito e fai e fatongia he pongipongi ni. ʻOku mau fiefia kotoa pē, puleako kae ʻumaʻā e kau ngāue, kau tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kolisi tutuku. ʻOku meʻa mai he ʻaho ni ko e fakakoloa ia, fiefia mou meʻa mai, tau kamata fakataha he taʻu ni. Ko e kaveinga ngāue ʻoku fokotuʻu ʻe he Tangataʻeiki Puleako, ʻo Tokoni Pule kae ʻumaʻā e kau ngāue, mau kaveinga folau ia, tākanga ʻetau fohe he taʻu ni. Ko mou meʻa mai, ko e fakaʻilonga ia e kamata ʻa ʻetau fononga fakataha ʻi he ngaahi fatongia ʻo e taʻu. Ka ʻi he ko ia pē, kau hangē pē ko e ngaahi kolisi tutuku ko eni tau lave ki ai, meʻa ki he puleako, Longoteki, kae ʻumaʻā ʻa e Pulu Taeloa, Pulu Senituli, ʻoku meʻa pē ki he ngaahi ngāue ʻoku fai he tō ako, mau fiefia ʻaupito. Tiuta lahi kae ʻumaʻā ʻo Timi, mālō ʻaupito e ngāue. Ko e meʻa, meʻa ki he puleako, toe e phase ua. ʻOku kiʻi kovi ko e ʻea he ʻaho ni, ka te au ko e phase tolu ia. Mahalo ʻe toki lalahi ka mou fānau ʻo fai e phase tolu. ʻOku ʻikai ke tau meʻa mai ʻoku mokomoko hoʻomou nofoʻanga. Ka ʻoku mau fiefia lahi ʻaupito ʻi he ngāue lahi kuo mou fai. Ka ʻoku mau talamonū atu kiate kimoutolu mo e ngaahi langa ngāue ʻoku fai ʻe he ngaahi kulupu kolisi tutuku ʻi he taimi ni. Ko ia tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē kuo tau aʻu mai kamata lelei he taʻu ni, pea ʻoku tau fiefia kotoa pē ai. Ko e ka hili pē eni, ʻoku teuteu e kau ngāue ki fakahoatā ke tau fakamāmālohi ai ʻi he holo ʻo e kolisi, fakaafeʻi kotoa kimoutolu ki ai ngaahi kulupu ngāue, kae ngaahi kolisi, kulupu kolisi tutuku, kau ngāue, mo e kau ʻaʻahi kotoa pē, ʻoku kātaki ʻo meʻa atu ki ai, ke tau kau fakataha ai ʻi he fiefia, pea mo e lava ʻo e malanga ʻuluaki ʻo e taʻu ni. Ko ʻetau polokalama pē ki he efiafi, toki fokotuʻu mai e Form 1 mo e Form 2 ʻa e efiafi. Pea ko ia te tau fai ʻa e pōlotu talitali, pea mo e kau ngāue foʻou, ʻoku fakaʻamu pē ke mou kau mai pē ngaahi kolisi tutuku, tau fiefia fakataha ʻa e efiafi, ngaahi kulupu ngāue ko eni ʻoku tau fiefia he ʻaho ni. Ko e ngaahi fatongia kehe, ʻe toki fakahoko atu ia ʻa e efiafi, mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku manatuʻi ke fakahoko atu. Mālō ʻaupito. fai ko ē.